Wel, gyfeillion croeso i chi i Undeb Nant Gwrtheyrn. Ymraen ti fel cadeirydd y cyfundeb sy'n trefnu'r undeb yma ydy'ch croesawu chi un plith ni. Croeso cynnes iawn i chi i gyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg 2025 i gyfundeb Llun ag Eifionydd ac i Nant Gwrtheyrn. Dwi'n eich cyfarch chi pnawn yma o griciaeth ac mae'r olygfa yn gyfareddol yma. Mae yna 4 rhan i'r cyfundeb yma, sef llun, ei hun, pen, llun, ac yna Eifionydd, ac yna Dyffryn Madog, ac yna Dyffryn Nanlle. Y 4 adran yna, y 4 rhan yna, sy'n creu un cyfundeb o gwmpas 20 o eglwysi fyswn i'n tybio yn eich croesawu chi yn gynas iawn. Mwynhewch eich hun a derbyniwch fendith. Dwi ar hyn o bryd yn sefyll yng nghanol Eifionydd ar y lôn goed enwog, jyst tu allan i bentre Chwilog. Mae gennym ni eglwysi, prysur gweithgar, nifer ohonyn nhw yn falch iawn bod ganddyn nhw arweinydd a gweinidog, a rhan fwyaf o'r eglwysi yn cyfarfod yn rheolaidd. Mae yna gymysgedd yma o eglwysi, mae yna ysgolion sil byw hefyd, a nifer o weithgareddau yn cymryd lle. Gwnewn ni gipach ar rhai o'r eglwysi hynny. Croeso i chi i Gapel y Traeth yma yng Nghriciaeth. Mae hwn yn adeilad hardd iawn ac adeilad ydi o sydd yn perthyn i Eglwys Presbyteraidd Cymru. Ond rhai blynyddoedd yn ôl bellach, fe ddaeth na 2 gynulleidfa at ei gilydd. Cynulleidfa Jerusalem, yr Annibynwyr, a chynulleidfa Capel y Traeth y Presbyteriaid, a hyd addoli yma ar y Sul. Mae yna bob math o weithgareddau yn perthyn i'r eglwys yma. Mae yna glwb Sul, ac yna yn ystod tymor y Gaea, mae yna glwb ieuenctid yma, mae yna ddrws agored yma hefyd, yn tynnu nifer helaeth o bobl i mewn i'r festri yma i gael panad, i gael cwmniaeth, i gael tost, i roi'r byd yn ei le. Mae yna amrywiaeth mawr yn perthyn i'r eglwys yma, a dwi'n gwerthfawrogi'r fraint o gael gweinidogaethu ar eglwys sydd, dwi am i ddeud o'n y dyddiau sydd ohoni hi pan da ni'n edrych yn gyffredinol o gwmpas o wlad yma, mae hon yn eglwys fywiog, a dwi'n diolch i Dduw am hynny. Wel, dyma ni yng nghanol Eifionydd, un o gapeli nid anenwog y bydyddwyr sy'n rhan o'r ofalaeth yma, sef Capel y Beirdd. Capel sy'n cofhau 2 fardd, Dewi Wyn o Eifion, wedi wenu nepell o'r capel, a hefyd Robert ap Gwilym Ddu. Da ni'n cofio Dewi Wyn yn benna am ei englyn enwog i Bont y Borth. Ac wrth gwrs Robert ap Gwilym Ddu, sy'n â nifer o emynau yng Nghaneuon Ffydd, ond heb os yr enwoca ohonyn nhw gyd, mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes i oes i'w chofio, gyda'r diweddglo. Rhifyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. A dyma ni erbyn hyn wedi cyrraedd capal Seilo Chwilog. Dyma capal yr Annibynwyr sy'n rhan o'r ofalaeth yma. Mi fydd llawer efallai yn cysylltu Seilo Chwilog gyda'r parchedig R.H. Williams, a fi yn weinidog yma am 43 o flynyddoedd. Yn fwyaf diweddar, y parchedig Geraint Hughes a parchedig Iwan Wyn Griffith hefyd wedi bod yn weinidogion ffyddlon yma. Ers i'r llyfrgell deithiol stopio dod yma, da ni ar fin cychwyn llyfrgell i'r pentre. Mae gennym ni hefyd ysgol Sul yma, ar y weekend y blant yn dod. Da ni'n diolch am frwdfrydedd a chwilfrydedd y plant. Yn gobeith ni yn mis Medi,
ydy cychwyn clwb gwaith cartre yma, lle bydd plant ysgol uwchradd yn medru dod a cael chydig o help efo'i gwaith cartre. A da ni ddiolchgar iawn i ddeud y gwir am y nawdd da ni wedi cael gan gyfundeb Llun ac Eifionydd i gychwyn y gwaith hwnnw. Mae yna hanes cyfoethog iawn yn perthyn i'r ardal yma ac i'r cyfundeb yma'n gyffredinol. Ac mae yna, wrth gwrs, yn perthyn i'r holl enwadau, mae yna enwogion wedi codi yma. Ond gai jyst cyfeirio at 3 annibynwr sydd yn gysylltiedig â'r cyfundeb yma. Falla i ddechrau, enw nad ydi o mor enwog ac mor amlwg â hynny, sef John Henry Hughes, a'i enw barddol o oedd Ieuan o Lŷn. Mi ganwyd o yn Hyn Pwll Llaniestyn ym Mhen Llŷn. Ac mi aeth o Dyn Pwll Llaniestyn yn genhadwr i Demerara. Ac yna dod yn ôl i Wrecsam i weinidogaethu. Ond dwi'n meddwl bydda John Henry Hughes yn cael ei gofio fel awdur amryw o emyna sydd yn ddigon cyfarwydd oedd o'n fardd ardderchog. A mae yna 2 emyn sydd yn dod yn ôl i meddwl i, neu'n dod i meddwl i yn syth. A mae'r 2 yn caneuon ffydd o Iesu, croesoeliedig, gwaredwr dynol ryw, ti wei'n hunig obaith tra bo mae'r dir y byw. Ac yna, yr emyn arall, wele wrth y drws yn curo, Iesu, tegwch, nef a llawr. Emyna ardderchog. Ac yna dowch ni symud o Ben Llŷn draw i Borthmadog a dowch at fardd nid anenwog o bell ffordd, sef Elis Williams, Eifionydd, ac yn Salem Porthmadog ymagwyd Eifionydd. Mond eisiau mi ddeud wrthach chi nag oes efengil tangnefedd o'r het dros y byd neu un fendith dyroim ar emyna yna Eifionydd. Dowch chi Eifionydd yn fan hyn ac yma y ganwyd Robert Tudur Jones a'r Tudur Jones yn y tyddyn gwyn sydd rhwng Rhoslan a Llanstymdwy. Hanesydd wrth gwrs, ysgolhaig o radd Flaena a diwynydd hefyd. Un y byddwn ni'n ei gofio fo yn anwyl iawn iawn a'i gyfraniad o'n fawr iawn i fywyd yn cenedl ni. A dyma ni wedi cyrraedd capal Pencau Newydd, un arall o gapelu'r Ofalaeth, capal gyda'r presbyteried di hwn. Capal ddari ni tua 10 mlynedd yn ôl i draws newid i fod yn ofod agored hyblyg ar gyfer y gymuned. Ac ers gwneud y traws newid yna, mae'r capal wedi cynyddu mewn defnydd yn aruthrol. Bellach, mae yna glwb gwy yma, mae yna glwb darllen llyfrau yma, dosbarth ffitrwydd yma, mae yna ysgosil, criw da yn dod i'r ysgosil. Mae yna nifer o ddramau wedi dod yma yn ystod y flwyddyn diwetha yma. Ac ar hyn o bryd, heddiw, da ni'n disgwyl ymlaen i ddathlu parti un o'n aelodau ni, Dyfed Evans, yn 100 oed. Ac ymhen yr awr, mi fydd y lle yma yn llawn bwrlwm. Fel gweinidog ar yr Ofalaeth, tra bod gynnon ni 6 capal, 3 enwad gwahanol, yr hyn da ni wedi drio gwneud fwy na dim byd ydy cael y syniad yma mai un pobl yda ni. Os da ni'n annibynwyr, yn presbyteried neu'n fedyddwyr, da ni'n medru cyd-addoli gyda'n gilydd. Gobeithio cewch chi fendith yng nghwmni'ch gilydd, neu ddyliwn ni ddeud yng nghwmni'n gilydd yn y nant yn ystod y tridia yma. Gobeithio medrwn ni annog yn gilydd, gobeithio medrwn ni ysbrydoli'n gilydd. Da ni'n byw mewn cyfnod lle mae'r elfenna sydd yn gwrthdaro i hynny yn digwydd yn rhy aml o ddim rheswm. Ond os medrwn ni yng nghwmni'n gilydd, galonogi'n gilydd, ysbrydoli, ac yna rhoi clod i Dduw am bob peth, yna dwi'n siŵr y byddwn ni wedi derbyn bendith. Mae'n dda gael treulio amser gyda'n gilydd, yn rhannu'r llon a'r lleddf, ond trwy'r cwbl gobeithio bydd enw Duw a Iesu yn cael ei ogoneddu. Ac wrth gwrs, da ni yn un o ardaloedd hyfrytaf Cymru, felly tra bo chi yma,
Gobeithio bydd yna gyfle i ymweld â rhai o'r atyniadau arbennig yn y fro.